Awa te manatu mama. Ile tua malona filungano. Afai ole utatu o mai abe biinga ole tua abe biinga ole tua. Tatu tere o mai abe so biinga. Na ole biinga ole tua. Ina ia mau lunga. Mabi ia I pele tua I papa. Na tatu kulai mai. Ia la sangria tatu mo biinga ole tua.
lo swafa e mamalu, o lo swafa e paia, o lo swafa e sili sili. Pafutai tama, awasa macho o moe macho fa, a nei o macho wala foi mai I le taiao moria, o le taiao fou mai rau o frio, e fa o poporina I aso o macho ora, pafutai ai le tua I le ora, pafutai le marosi, pafutai le fa malo longa mana mo I macho ora, ai mai se neri e, le soi fua ma le ora fare nga, e ala I ngalo e mana longa nga, ue ina ai fina ngalo mo macho loto taito tasi, ua macho soi fua ma ora I pea, macho kitaro no macho wani e wa sila pia le nei tai au fo, e tonga lau pinga lau matanga nueva po lau whanau, macho kitaro no macho wani e, whawhitai, le soi fua manuia I lau waura mo le whao le nei e karesia, e fionga le apostolo, e maisi o le whaletua, macho kitaro foi no macho wani e, sunga I tai o tanga nueva, e maisi foi na I o lato whaletua, e karesia e fia no macho wani e, I Samoa o New Zealand o Australia o Amerika, ma so se tu o le tafa o le nei ke lope, o macho kitaro no macho wani e, o whelama se mea o lato manu koe, ma tau ai lo swafa, o macho kitaro I le mana o e ke miso manu maro, I a whai oatu, ai a whanui atu mo I lato uma, I a lato ora soi fua ka ola moe, ai le mo le nei I lalami, o macho kitaro no macho wani e wa sila fia me uma lava, o loka la me whai o au e kalesia, o macho kitaro mo nauri po loka la me, a o oe o le tua e whatau ina me tonu uma, e au poi o macho whana o lamo I a te oe, a wā oe lamo o le tua e ou me uma, e ou le ora e ou le marosi, e ou le whamaro longa, e ou le upu o macho o ie, o macho soi pua o macho o kona ai, aga le lei whamuia, ia I lato uma e oro au toba, e ana I le fora koraina o la upu o whauina, ai maisi ai lo macho o tua, ia e aga le lei mo I macho uma, o awa o ina o rau a fionga lo macho o tua, o ia lama me uma macho te whamo moe I le nganga o rau a fio, awa o le nganga whamara lama mo I macho, fio mai lo nganga mo I macho le aso, whamanuia oe lo macho o tua, ia awa ne yo ma ia I macho, a ia fo I atu oe lo charo macho wani e, whanuia I nau whanau, wai nama o la mona mai, o ai o whafufonga mai le nei tai au lo macho wani e, ia o atu iai ngaru e ma mana ro nganga, ina ia ora masoi fuai, macho kitaro macho wani e, whanuia, nau whamarolonga ia kome, masera, ia mawaro lau o soi fua moro lau ora, a wale tai taina o lau e kalesia au macho wani. Ia beseni mai, nisi asu se tele o soi fua male ora, au popo ina pea, a wā ngāru e mawhai, macho kitaro foi lo macho wani e tai, ia Ferretti ma Rebecca, ia anga nei whamu ia mo na kua mare tau veina o nei tanga wenga I Sina, anga nei foi lo macho tua ia Peti Maleka, ia e anga nei lo macho o tua, whamu ia mo I la ua, e ala I kalesia I Samoa, whamu ia foi
wani. Vale for the tour. Fire pair of my weather, there is a my feed on our way. Mali China or the Kalishia Changa when I outside. We are 4 years to farm Mahama, Mali Kalishia. We are 4 years in Kalishia Uma. The lava Sembel Racho of owner of Ladu. Yaya day there is mo ila talo de yaso reli wa fuanga mapoloka lambe uba alamu kalisia ya faya me uma macho mauchinoa ya faya mo oi ai le mo I macho angri le no upu fora na uauna le ta pena foi mo la upu le yaso ya angri le ya no fa mana ya chei au foi mo macho uma ia macho falongo mo macho langona tania macho puli mo faia lo fino ngal te ao o lava ile aso e te fio mai o macho charo le no macho chama e la tu ya Yesu lo macho I mo macho power everybody say hallelujah. Praise God. Praise the Lord. Amen. Yeah. Mà nghe vui vẻ phải machine các machine quá. Bà nghe lúc cua ai bên ngay kia là lại mà machine quá. Ote tachon wole wo ma na tacho aver bi inga ole tua ya wa tachon foi wa no fale asa tu ya ma I lo fino ngalo mo tacho loto au la vale lui ma le famalosi ne yaso ya tacho wo pia tu sama fino ngalo le tua tacho fia me uma fino ngalo ai lu tacho tu ya wa fia me tacho hallelujah. Oche fatalo fatu. Paia male mamalu. Ole no form changa ranga. E mai se te fatalo fatu ile fao all tacho ngalwanga. Lau sunga come male falitua ya sera. Balong alue. Balong sa. Pawale nganga ya famaroshi. Ya mawa pero lo soifua malo wala. Ya wale fatonguina o tofi machuche. O tofi ai o rua ele tu. Patalofa ya turua peti malinachi. Amen. Tai tanga lenga I Samoa. Amen. Ya malonga lue. Famaro losi le tua. O tatu ngalwenga ele tawia ila ne. Amen. E tawi lunga. Amen.
Oman Samia le chua le chawi motato. Ia whamarosi, mawalolo soifua malo wala. Ataro whaatu, o wani, o le via, ma lo ngā rue na fui tū o tatu ngā ruanga. Ia maua le loto le onsai, wha parepare mutu mau. O le wha moe au le ola e wha babau. Saunia ai tātou mō le ola. O umana saunia e tātou tua mō tātou. Patalo whātu tō whā mawila ma le Kalesia i Amerika. Ia e ui ai na tātou walawala ma tātou. Ia e pia le tātou te mafuta i tātou tāpsanga. Mori atu le tō. Ia on sai ma whamararosi i ngā wanga le tua. Patalo whātu ia Ferretti ma Rebecca. Manchanga ruenga i New Zealand. Ia saro lava ia maua pea ro soifua ma lo ola. Ia wale o nganga i le tua. E le whaingo fie. Ai wha moe me uma i le tua lava na te wha whaingo fie ina. Saunia i tātou mo le ola. Whatala wafoi tupu mai. Whale poru. Ia maisio e kane sia o malava. Ma lo lava ngā rue. Tau whalongo i le aso mua i saunanga le apostolo. Ave uma mea ia Yesu. Awangi ia mea fua Jesi. Ave ia Yesu. Bafo i le ea sesi o kako wara langa ia i pau alo ni meo le si e o kako lima maana langa o tatu fofonga. O Yesu. E foi lá kako whalongo ma kako lela kako sanga whalongo kwa le tua. Ia teu lo lotu. Ai whafo i me uma ia Yesu. E mani ai tato. Ia whamanuia le tua i lau whafonga. Whamanuia fo i le tua i ngā ruenga uma o le nei asu. O la tato ka pese whakamore. Ia o ngā uma la winga le are. Sunga ia Fono
So se tau finga e tau fia i au te galue. Ele mamba i au te au. Nau au te loa, ele o whaia i se tangata. Maftai atu ai, na fionga le apostolo, ai mai so tai tai uma, ono nei tau finga, o maua foi e tu lai ai, e ala i le whasoa atu, ma susuani foi ala i le upu o le atua. Ia au tātou iai foi i tongala upinga au na le atua. Ia whatalo what foi se o mai mua mai, i ia le atua. Hallelujah. Ia o te loa ia wa la tātou wono i le upu a le atua. Ua awhatonu alfitu. A maua mai asi na 15 minute moa. Hallelujah. Praise the Lord. O le tusi e whewheta wina o le tusi a lua Samuelu o le mta upu e ono. Lono whaipu mua mua ngai skul ma le tolu. Hallelujah. Te manatu awa te le te foi i whaitau, au te loa e manaia pe a e sua o i lo maota, ma ia e whaitau ia e te malamalama i foi ala i le whi aua le atua. Te lo nei tala i leo ni tala e fau, ai whai mai tala tuspaia o le upu o le atua, o le sua susu e le suia o le au o le lei wa te ama leo tota. Amen. Amen. Ia mana ia la pena whaitau ana whai upu mua mua, mane whangata la nipa ia na tātou na toi sui leo lau tusi le mua mua peteru mtau koe 5 whai upu sifuru. E mana ia la whaitau la le mua mua le lua Samuelu mtau koe ono whai mua mua ngai le wha ia o na sui leo lau tusi le mua mua peteru mtau koe 5 whai upu sifuru.
Awa maua tusi fai tātou fai tau fatasi. Ia. O toi whapato e tā vita tangata o whiriwhiria uma o Israelu. E tolu fulu afe. Ona tūlai leo tā vita. Wa aro ia manenu uma sai mai paala yuta. Ina ia vai ai le atola aua le atua. O whaingo ai le suafa. O le suafa lava o le alio au o le afio i ona lunga i le vao ke rupi. Wa latou whae le atola aua le atua i le fata valvale fou. Wa latou vai ai na i le fale o api nā tapa i ki pea. A usa ma aio o atali o api nā tapa. Wa latou ita ia le fata valvale fou. Wa latou vai ai na i le fale o api nā tapa i ki pea. A toa ma le atola aua le atua. Wa mua foi ai o i luma o le atola au. Ia mana ia la suila lau tusi i le wa mua petelu mta au poe. E lima o nono fai upa sifulu. O ina le la maua mai ai se matua mo tātou le tai ao nei. Ia. O le na walawina i tātou ia i watu i lona mamalu e whaavavau o ia ke riso. Pe ati ngā ina o tau ina yaso. E whātoto ina o tau e ialava. E whātu mawina. E whamalo sia foi o tau. Hallelujah. I le tusi a Roma lo mtau pa se fulu vai pa suma le fitu e whapea. O le nei e tupu le whātua tua i le tau longo atu. O le tau longo atu foi o i le afionga le atua lea. O lono winga o tato i ai le vaiaso nei o le vaiaso o le tongala o pinga. O le tele o lo falongo pe i le upu le atua. O lo launga ina i le atai ao ma le ao ina e awauna le atua. O le tupu foi na o lo iloa le lei o mea o le malo le atua. A fai mai tala tu spai ai ama ia tato mua i sea ili Yesu malana mi o tonu. O na fa popo mai le atua o mea uma. O no winga o le tato sailinga e sa ili le malo le atua. Awa fai mai tala tu spai e tu sa Roma da musu fatu fitu fai mai. Awa le malo le atua ele o mea ai. A le ame o tonu fi le mu oli le ngang paia. Ele se taimi iti na mafuta ai Yesu ma ono so. Tele taimi. Ai aso ele malama ya Yesu. Mai tala wa fio i foi Yesu i Kasarai ai Filipo. O inana na to efesilia ya Yesu. Fesilia Yesu yo no so se e fai atu i tangata. O le asala to tala ya te ia. Fai mai iso Elia. Fai mai iso Ioanne el Baptisto. Fai mai iso Jeremia po so la profeta. To e fesilia Yesu. To e fesilia yo no so. A o tau la, o le asa o tau tala ia da. Lewa fasili Yesu yo no so. A wala i loa le leia Yesu. E ia tangata ele malama i mea ia nate fai atu ai le malolo tama. Ai mua o so bete. Se o le keri so. O le alo le atua soifua. Ai mai Yesu. Amu ia o e si mona pa ioni. Awa ele o se tangata na ia whaali atu i atu oe. A o lou ta maa o ile lang. Hallelujah. Fai mai upo Yesu. Tala Yesu no fai a Petero. O le vaenga tonu ale na mafua ina release Yesu le whamonianga ia Petero. Na tuina atua ile matu pala o Petero e ngalue ai ma wauna ai.
Mai Peteru, oi. O te atia e lau e kalesia I lunga o nei papa. E le mawhai e whai to o se oli o na manu malo iai. Ai vaila iai whamonianga. O whamonianga na iai nāu awe iai le ki o le malo le atua. Mai o te tui nā atu foi a te oe le ki o le malo le atua. Ai po le alau kina iai. Pale wa iai le ki a Peteru. E ta tauna iai sau ki e ki ai me o le malo le atua. Hallelujah. Hallelujah. Tamna to le wa ilunga le tato petsula iluma I le autu o le fe aua le atua I le tai ao nei. Ai maua I le manatu I le tusi le sa tato feitawina. I le tusi a mua Peteru mtau pe 5 fai upa 10. Fai mai ona fai tau. A o le atua e ona le alofa tu noa malava. O le na valawina I tātou. Ia I watu I lona mamalu e whawawau. O ia ke riso. Pe ati ngā ina o tau ina yaso. E wha ato to ina o tau ia lava. E wha tu mawina. E wha malo sia fo I o tau. Ai whai mai le au tu o le whi le atua. Wa mai le tai au nei. Pi ika for the presence of God. A wha Samoa ia e NAUNAU I le mamalu o le atua. A whai la vesili e whapea e ui ai na pe e pouring vale le vesili. A whai se vesili whapea o ani meo e NAUNAU iai le olanga nei, ma le olanga nei, ma le tausanga nei o tato iai. O le ase meo e NAUNAU iai. E tele tangata o lai ai NAUNAU I le tamau ainga. Ai no whalongo I le, mea le sa whai atua ia le au auna le atua. Le sa wha malosi me tātou tama I le talaina o le camp, le Filipiam tāpua tolu. O nai whai mai e whale au ngā ina o mā mea o matau lavo Yesu ke riso tātou te NAUNAU iai. A le whai mai le whi au o le atua, ia e NAUNAU I le mamalu o le atua. Ono inga ele ngata e NAUNAU I lau bisinisi, NAUNAU I tāwale, NAUNAU ia fau atu lau tāwale eles. Ia tele atu au tupe isi. Ia tele ni au whale motu I isi. Hallelujah. Eloi, ele ai au tele whai atu ele anga mea ia. Langa e tatau o na tamau a inga le tangata o le atua. A whai o le tato te au auna I le atua o le atua o le tamau a inga. Ele ai la e te tau an tamau ainga. Ai te lo e whautuanga o le upo o le atua. E tasi a vaenga. E mawhai o na toso e sea o e. Mai ne mamalu lea o le atua. Aisa. Wai ai ai tai me ualo roto e mele. Te vai atu la e fau mata vale a lea me. No kia me le li la e fau ni mawa nua. Alo kia ngi mai ka vale whapea. Mangi pomu whapea. Hallelujah. E tu fesili foi tangata I o lato ma fau pe a feo ai tava le fai. Ala vai atu tangata la e manuia ma. A fai o le tato te au na ile tua o le tua o sosia ma te tamau ainga so sembea. E te tau alan tamau ainga le tangata o le tua. Elango le lalo langi e le bana malama I mea le tua. Ao na sa mai fa manu yanga le tua I tangata. Ele iloa ele lalo lang. Na ye lolo ma fo fo fai. E ye tau no. Pata tai fo ia. Ye na lu le ai ta na fu men tupe. Ai sauto e tinga ina. To e behind ta vale to e fa fo. Safare ainga. O ina wa ve se ai mamalu le atua. Hallelujah, wale to e ma fo fo ni me ale atua.
Whai a mea loto lo iai. Au se whautuanga. I le tai ao nei au mātou tangata. Ia e naunau le mamalo le atu. Pai ngai tolu na ia ina le tusi a lea mo mua betom tapu e lima. Whai mai a ele naunau le mamalo le atua. Ele mawhai o na wha atoto ina oe. A ele naunau le mamalo le atua. Ele mawhai o na wha atu mawina oe. Le mawhai na wha atu mawina oe le wha o le tanga le atua. Bea ele naunau le mamalu le o le atua. Ele mawhai foi o na wha malo sia oe. Bea whai e te naunau le mamalu le atua. Hallelujah. Praise the Lord. A tato wola i le tala i le tato whaitawina i le tuse lua Samuel mtau pe ono. I va engo le tau mawhai o le tamanoa ta vita ina iau mai le atola aua le atua. Langa atala noi le mamalu o le atua e tala noi le atola aua le atua. Pe tala noi le atua. Whai mai tala tuspaia, ina ua whapoto ina e tā vita o tangata e tolu se fulu afe o tangata o oua filifilia o Israelu, ina ia lato o ea mai le atola aua le atua. Lato o le oi paala iuta ea mai le atola aua le atua. Whai mai tala tuspaia, wa lato whae le atola aua le atua i lunga o le fata vale fou. Ma lato o le fale o api nā tapa. Hallelujah. Ina ia lato o mai ai au mai le atola aua le atu. E iai la le whanau e tō lua api nā tapana iai o ai o mausa o i la ua ia sa la taita ia le atola aua le atua. A o alu pēa le vaenga lea i le taita ino le atola aua le atua. Whai mai tala tuspa ia o lai taitai e pito i luma ai o lai taitai no le atola aua le atua. A lai siva ta vita ma le whanau ai Israelu i le whawhia le atola aua le atua. Kasi le vaenga e ta ua e ta malo ta vita o rona whawhia ina o le atua. A whai wa mai le mamalu o le atua, a whai wa mai le atola aua le atua, siva ma le fia i le atua. A weke mai ke siva i le atua. Awe te mai te pese mai alanga le biingo le atua. E ke fiwa e ke ukeu o la nguku e koe sawa o la nguku koe ngofo le me iai. Aisea, leilanga le ke pese o le atua. Le ke siva o le atua. A whai mai tala tuspai e sa toina le lapa ta vita. Il tawa biingo le atua la ua le atua. Pai po le ala usiva nai te siva ai. E iai al pese voi e mbasani a tatou. E siva ai le siva wha alea. O to ina mato au Samoa. E masani ana pese lea. So se teimi ai, e whai ai tapua inga, e siva ai le siva wha alea ngana. E leo lea tele a wauna lea tua la tau sifia lea wauna lea. Maloha misi waita. Na so atu e lole ma so tau ia la tau te whai ana i siva wha alea ngana. Ai po le ale siva nai te siva ai. Po e siva e whawhia le atua. Po nai te siva e whawhia lo tō lua. Langa oi na balia fina ngalo le atua. E le ai se me tupu ai. Ai vai o le mele na tupu ai vai ngale. Fai mai tala tuspa ia. Inga ua tai pea le atola aua le atua. Ai tau pa upovi ai tango iai usa aia. To sai ai le tua. Langa no le mea no lai fina ngalo iai le tua. Ele o mana o le tua, le whainga le whai ai. Mana tua le e tala tuspaia, o mea uma wai to tono le atola aua le tua, o paia. Ele ai seise me whaina tango iai. Le ai seise me whaina papai ai.
Langa o le atua e paia le atua. Nau. Ale nau ta inga la ia ta malo ta vita. Ia au le atola au le atua le mewa umba. La ia fausia e sawa ia alangai. Lo atua. Ei lo le le ta vita na fa fia lo na tu. O a taimi da o mai se ai fale tonu sa balinga. No fu pe lu mo le tua. Le o la ia le atua. Po fe so la ia tangata fe au ia tangata. O le atua lava e te au ia. O le atua e faia le faiunga o se oli. O le atua e faia le faiunga o le ola e whawa. Ale mele te la pataia te o le tai au nei. Nau. Nau ia le mamalu o le atua. Mamalu. Mangai o pese ngai masani no whalongo ai. Mamalu. O Yehova. E mamalu Yehova le atua. Hallelujah. Fai mai la tala tu spaia ina waola. Wa o pele awali ia. Ai lipi usai ele atua. Wa to sai ai le atua. Mantua le e svai ga te no fa o poi mele o le lipi. Imbe fa le afa pe o se e no noa le si pito le tangata ilona lima ma le sona lima no noa le si pito ai no noa le si pito le solfanua ona halu le ato solfanua ai mo tusi ai pe te fa pena uma mele tupu mele o le apa to usa e tau tapo mai me o povi le tau pa ui lalo le ato la o le atua to sai le atua o le fa winga ngana de no fa winga le pule o le lipi Poua, ia o tailo iai por ta tipi pe amene. Haleluia. A la he tau mawhai le upu le atua he tau tu afifi mai I vaenga ia. A langa le se mawhai ona fa por kalama ina mea le atua ia o le atua. Leanga e mambalu le atua. Fai mai lan talan tu spaia. O ina ti ngā i ta malo ta vita. Nā lolo ta vita ua tu ina le atola aua le atua le fale o pete e toma. Man tua le ta malo le o pete e toma. O la ua le sa to lua ma ikia. O la ua ia sa tutu ele o leo le fai o le atola aua le atua. A le wa fe ia ta vita e tu ina i le atola aua le atua. O le mela no te mana fai roia te oe. Vai mai tala tu spaia. Ina watu wina le atola aua le atua I fale o pete e toma. Tolu masina. Tolu masina o tu wina le atola aua le atua I tolu o fale o pete e toma. Ai manui ai. Ai o le mele le lo fe atu e te nau le mamalu o le atua. A wala ai le manui o le atua. Le te le manui ai le lalolang. E te manui ai le atua. A fai e te NAUNAU pe le mamalu o le atua. Saua le atua. Hallelujah. O mea le atoa e wha atoa e le atua. Hallelujah. Mai la tala tu spaia. O I sa atoa e NAUNAU i ta malo ta vita. Ina wailo e ta vita ua manuia o pete e toma le atola aua le atua. Toi fo ilo ta vita yo ya mai. E iai la ngona fai e ia tātou. A vai atua manuia i le stangata i lo roto i le anga. A fai mai tala tuspaia. Na alu ta vita au mai ma le fia le atola aua le atua. Aua wailo e ta vita. E le ai lava seisi e manuia ai. Ua na o lona atua. Hallelujah. Ai la tala tu spaia. Na lu le ta vita ua mai le atola aua le atua. Ana tua le o faingo le atola aua le atua sa ia Israelu. E fai meo mama fai e ona tu ina le o amo I totonu. Ai amo.
Amore tola o le atua. O fai ngana sa fai ai. Fai mai la amore tola o le atua e amo. Ai la sanga ono. Ono la sanga. Lono winga a fita. Tasi. Lua. Tolu. Fa. Lima. Ono. E ono la sanga e la ile taimesia i runga le ato la awa le atua. Ma tō i lalo ai osi le taulanga i le atua. Pai la tala tuspaia e fitu povi. E fitu fo i mamboe. E osi e le taulanga i le taimilea. O le taimilea i amo i le ato la awa le atua. Tō i lalo osi le taulanga i povi e fitu ma mamboe e fitu. Taimi o tamau aingo o tamalo solmona. Tele ai povi tol, tele mamoe. Au te loa no tātou e lengi tātou lafu povi. E uma taimi e tuli e ave ila tola au le tua. Lan fai mai o le maila le tuli o e ave ila tola au le tua. Pe aman se fulu maila. Le mamau. E se fulu maila le alu. E a fita le e se fulu maila e faisi mamau. A le la. O le la ma amo la tola au le atua. Te loe. O le mea le manau mia le atua e tatau na faisa unga luenga i la tola au le atua. Tatau na amo la tola au le atua ma savali ma osi le taulanga i le atua. Pai ngana sa fai ai. Te loe. E iai mea matautia na iai le tau. Fai mai tala tuspaia, ina wa uma, ina wa tau no le ato la awa le atua. Sa matua i fia ta vita ina wa o le ato la awa le atua. Al mea sa iai sa fefe ta vita i le atua, ina ua lipi usa e le atua. Hallelujah. O la le singa ta malo ta vita e fa fia le atua. Ala iai lo na to lua, la e loto le anga. Lai le anga mai le loto ya ta vita i lana siva. Mai se wa mamalu na walo tupu. Hallelujah. Mena le ono fai atu i te oile tai au nei. Au e te tea fo i nei stangata. Siva oile atua. On mena ia tātou ia soia. E vai lo wa suia le o langa o tangata. Me se wa e poto foi e toi valea. Au e te kea foi ai. Wai le fai ai se tangata na lo fai unga. E fai e le atua. Ai siva e vi i hai le tua. Ai pese e vi i hai le tua. Ai launga e vi i hai le tua. Nela na vai mai ai le tua e le ai sei se tutu sa maloto mta vita. Ma le tangata i no ia ta vita. O le tangata i anga sala i lofa ma walalo i le tua. Ke lo e mea le mana o i le tua. A se se fa ma walalo i lumo le tua. A vale tonu fa ma walalo i lalo le atola au le tua. Hallelujah. Ele ai lava sei si tatou te sulu fai ai. Wana o le atua lava. O a lava fai ngatai o mai mai tatu vai foi fa mai le tupu nei. Se sa o le o tatou teitai. Hallelujah. Ta te la ngona ina au na le atua lo e te talo atu. Ta te no foi tono fale mai ta te la ngona ina. Se te o foi mai na apostolo Paulo te la ngona ina o to leo. Leo au to talo sanga i luma le atua. To te tau ai. Hallelujah. O manao au te fia o atu ia te o to. Ai o te alu pea i le me fina ngalo ai le atua. Ela fa pena se la gona tai au. Ala va fai ta. No fo pe no male atua. Ba o mai fai ta o ba pupu nga pe te bai po le ali me te o yai. I won't give up. Amaya. No fo pe. Tu ile atua. A fai au le tai me ana o ia o te pole pe ala oti.
ui te pi te popole pe ala oti. Hallelujah. E tasi ngā mei tupo i tangata, mea ngai lenga vawe ngā oti i tangata. Popole. Ala ia ile mamalu o le atua. Ala ia whiwa i le atua. Awa mea ala ngā le atua wau nei. Whamalo lo mai a. O lo mamalu, o lo mamalu. Hallelujah. Praise the Lord. Tele mea na o fo ye tamalo yo pua. Ai le mfai. Na suia ai le loto tamalo wa wa iloa o lo na taunu unga o le atua. O mai o ele tai au nei. O mai lo sabali. O te lo fofo iau ia mo fasili a mai lo sabali nga fono. Hallelujah. Ele ai se mea lilo i fofonga o le atua. O le atua wha fofonga te talo. O le atua na te sila fia o wala. Ai te loi. O ino i loa ai sa tau mawhaia i loa ta maloa ta vita ina i atusi salamo. Mai loa ngā ngai au whamanu watu ia Jehova. O mea umau to tonu ia tau ia whamanu i lona suafa. Wa wai loa e Davida. Ele ai lava se hise sulfai ai. I teimi o whaingata. Hallelujah. Ia te manatu wa lava lea. Nau pe le mamalu o le atua. Nau pe ai. Awai le ai a seisi e mawhai o na wha ato ina oi. E le ai seisi na te whatu mawino oi ne tala le leia le atua. E le ai seisi na te wha malo sia oi. Nau le mamalu leo le atua. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah. Le atua whaftai. Mai ala upu na e whita lai mai ai. E mori ama whama honi le atua. Au mana e whai loa Yesu e leo ni a upu a louta maa. Te wai au mai a mātou te fola le tala le lei a nau mamalu o Yesu ke viso. Na e au mai ai le lalo langi wai whama malu ina ai. O i mātou o lau whanau. Na mātou te talo whamanuia i se anganga. O e o mai moa mai le atua. O i se o whalongo mai le atua i nei whiau. Ia o ai le tala le leia le atua. Alau o fio i o lato lutu. Talo whamanuia i o tangata. Whamanuia i se o mātou ta mā apostolo. Male whartua. Whamanuia i te tai o Samoa i atu lua mane nati. Male matanga ruenga i Samoa. Whamanuia i a toa whama vila le atua i Amerika. Whamanuia i Australia i Apowani ma one via i maisa matanga mui. Ia le ngata i le mwhai o na whangalo ina se o mātou tai a Fereti. Ko le forma for the tua ya Rebecca faman we atu awana i mamae la na whaunga ya o lua le atua. Hallelujah. Ai mai se o re taitainga o nei matanga ruenga. Pamuia i au swa waunga. O whare tua mai kale sia le. Iai le lofa o lau o fia. Ma fo ia te o ilo winga awana i matou. Awana i au matou tangatane. Ai te o e lumi. I le whaonga ina o matou o langa o e lava le atua. O e lava le atua. Hallelujah, hallelujah. Po ia te o e lovi inga Yesu e whama. E asa vai ngā ola upu le atua. Sa matou tau talangia i le tusor pina ngalo la o fio i lo matou ola. E lo whangia whama ngalo mai la wau. Ai te o e lovi inga e whama. Hallelujah, hallelujah. Ia o te manatu ore tai au nei. Ono le tatou te iai teimo o tatou maftanga te talo. Ia.
Kula oe kula whainga no mafutanga talo tu tuli whao e ia me patonga atu ila tua nei kai au. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. He's all I need. Hallelujah. Yes.
Hallelujah, hallelujah. Ia, maftai atu.